Ko'ã persónare oñekumpli hína peteĩ mba'e he'íva ñandéve ikatu chemoirũmi. Jaleéta Proverbios 14:13. Ikatúramo chemoirũmi, jaleéta Proverbios 14:13. Ha he'i ñandéve upépe. Japukáramo jepe ikatu ñande py'apýpe ñañembyasy hína, ha javy'ahágui ikatu ñañeñandu vai ha jaju ndajavy'ái. Mba'épa he'ise ko téxto? Bueno, ha he'i ñandéve upépe. No pasa nada. Ápe he'i ñandéve ajépa ke javy'ahágui ikatu ñañeñandu vai. Ha mba'éicha ikatu oiko upéva? Ikatu ñapensa peteĩ situasiõre, heta persónare oiko ko situasiõ. Por ehémplo, ñamoĩ chupe ñande, ñande autose, jajoguase peteĩ auto pyahu. Oreko iprecio. Entonces ñande ñañepyrũ ñamba'apo, ñambyaty la plata. Ñamba'apo, ñamba'apo ha un día jahupyty, jajogua. Mba'éicha ñañandu? Ñande auto pyahu hína. Heta javy'a ajépa. Péro mba'e oiko? Ohasa una semana, un mes, ha oiméne oñepyrũma hína oguahẽma la cuota, ojepagarã seguro, jarekóma pe preocupación oñemondátapa ñandehegui. Entonces pe misma cosa nembovy'a va'ekue mba'e ogueru ndéve? Ogueru jey ñandéve preocupación. Ikatúpa ja'e upéicharõ ke ndaikatúi jahupyty pe vy'a verdadera? Bueno, Ñandejára Ñe'ẽ la Biblia he'i ke si ikatu, ke oĩ pe vy'a verdadera. Ñandejára ñandeapo javy'a hag̃ua. Ha upévare omombe'u ñandéve mba'épa hína pe vy'a verdadera. Ha mba'e upéva? Jaleemína oñondive mba'épa he'i ñandéve Santiago capítulo 1, versículo 2. Santiago 1, 2. Ápe jarekóta peteĩ punto ikatu ja'e ohechukáva ñandéve Mba'épa pe vy'a añetetéva? Ha upépe he'i Santiago 1, 2. Pevy'ákena che ermanokuéra pembohovái jave opaichagua jehasa asy. Así que pe vy'a añetetéva nde'iséi japukarei, ni ñaime farrahápe, ni jareko haguére heta mba'e, sino ápe he'i que pe vy'a verdadera ha'e pe sentimiento ñande ikatúva jareko ñane problema hetáramo jepe. Péa hína pe vy'a añetetéva. Pe vy'a, pe felicidad verdadera, ja ñande ñañandu jareko térã ñaha'arõ haguére peteĩ mba'e, ñane problema hetáramo jepe. Péa pe vy'a la Biblia omombe'u ñandéve ke ikatu ñanepytyvõ ñaaguanta heta situación ijetu'úva he'iháicha ko'ápe ñandéve la Biblia. Opaichagua jehasa asy, opaichagua sufrimiento otokáramo ñandéve, jareko rupi pe felicidad verdadera, lo mímonte ñaaguantáta. Vy'ápe. Así que ko'ã minuto oúvape ñañe'ẽta hína tres consejo práctico ome'ẽva ñandéve la Biblia javy'a hag̃ua. Jasegíramo ko'ã consejo oiméne nde ha che ikatu javy'a. Ha upéi jahecha rire ko'ã tres consejo jahechavéta uno más oñe'ẽva hína ñande jeroviáre. Mba'éichapa ikatu ñane amistad Ñandejárandi ikatu ñanepytyvõ javy'a añete hag̃ua. Jahamína, jahechamína pe primero. Péa oĩ Proverbios capítulo 15-pe, katúpa chemoirũmi, jaleéta Proverbios capítulo 15 ha pe versículo 15. Proverbios 15, 15. Ha he'i ñandéve, y mientras jalee ikatu ñapensa, mba'épa oiméne he'ise ko texto? Pe ohasa asývape g̃uarã ndaipóri voi ni peteĩ día iporãmíva, péro pe ipy'arorýva odisfruta káda día ha ovy'a. Mba'épa he'ise ko téxto? Bueno, ápe oñeñe'ẽ hína si pe actitud jarekóva, osea, ñanepesimístapa hína térã ñandepositivo. Jarekópa pe pesimismo térã positivismo. Ha mba'e he'ise peteĩ persóna negatíva o pesimísta? Bueno, pe párte A del versíkulo 15, pe primera párte he'i ke pe persóna negatíva ni peteĩ día día porã ndorekói. Jahechámapa alguna vez upéva? Oĩ persóna ke mba'eve ndouporãi chupe. Pesimista, negativo. Ha upéi katu pe parte B, he'i ke oĩ la persona positiva, ke nde'íri ápe ndorekói problema. Pe persona positiva oreko problema, péro mba'e he'i? Lomímonte odisfruta káda día. Ikatu ñapensa ajépa, ñandépa javy'ase? Si. Oiméne ápe he'i la Biblia ñanepytyvõta upearã ñapensáramo, chépa che negativo térã che positivo. Oiméramo nde repensa ke nde ndepositivoha, rofelisita. Iporãiterei pe actitud. Oiméne upéva nepytyvõta hína nde provléma hetáramo jepe revy'a hag̃ua. Péro mba'épa ikatu oiko o ikatu ja'e si ñande ñapensa chéngo che negativo'imi heta vése hína. Mba'e ikatu jajapo? Oreko solusión upéva? Si oreko. Ha mba'éicha? Bueno, pórke ko'ãichagua actitud ikatu oñekambia. Peteĩ persóna negatíva ikatu oñekonverti peteĩ persóna positívare. Ha al revés avei. Peteĩ persóna positíva ikatu oiko chugui peteĩ persóna negatíva. Ha mba'éicha? Mba'éicha ikatu jajapo pe kámbio? Jaleemína la Bíbliape. Mba'épa he'i ñandéve? Filipenses capítulo 4, versículo 8-pe jaleéta upéva. Filipenses 4, 8. Ha he'i ñandéve Filipenses 4, 8, Upéicharõ che ermanokuéra, pesegíkena pejepy'amongeta entéro mba'e siertoguávare, iñimportántevare, ihústovare, ipotĩvare, umi mba'e ñanemomýivare japorohayhu hag̃ua, umi mba'e oñeñe'ẽ porãvare, entéro mba'e iporãvare ha entéro mba'e omeresévare ojeguerohory. Mba'éicha oñekambia entonces peteĩ, ikatu peteĩ persona negatívare oiko pe persónagui peteĩ persona positiva? Bueno, odepende hína he'iháicha oñepyrũvo pe versículo 8, mba'erehépa ñapensave. Ápe he'i ñandéve ke si ñande ñapensa meme umi kósa iporãvare ñanemomýita japorohayhu hag̃ua, ñande actitud mba'éichata hína? Actitud positiva jarekóta. Oikóta ñandehegui persona positiva. Ha entonces ápe jahecha umi mba'e siempre oĩva ñane akãme oafecta hína pe actitud negativa o positiva. Ha ápe ikatu ñapensa, hermanokuéra, ajépa mba'éicha iñimportante ñande jaipuru peteĩ herramienta Ñandejára ome'ẽ ñandéve. Mba'épa péa? Bueno, Ñandejára ñande'apo ñakontrola hag̃ua mba'épa ñapensa hína. Upéva iñimportante porque la Bíbliape, umi consejo de la Biblia omombe'u ñandéve que peteĩ pensamiento negativo nunca ogueru peteĩ pensamiento positivo. Sino umi pensa, peteĩ pensamiento negativo mba'eichagua pensamiento ogueru jey. Negativo. Ha ko'ã do oguerúma otro, ha otro, ha péicha ojejapo peteĩ círculo todo pensamiento negativo. Mba'eichagua persona oikóta ñandehegui? Persona negativa. Cierto, oĩ peteĩ aclaración. Si ñande jareko pe costumbre ha ijetu'u ñandéve oiméne ikatu jaha doctor-pe, ajépa. Oiméne ikatu ñanepytyvõ. Ndaha'éi siempre solamente actitud, sino ikatu oiméne ñanderasy hína ha oiméne ja ñaikotevẽta atención médica. Pero avei iporã ñapensa si ñande actitud positiva o negativa hína ñandeafecta jahávo. Ko'ãichagua pensamiento-re o peteĩ Despertad del año 2016, ore testigo de Jehová roguereko peteĩ revista hérava Despertad. Peteĩ kóa ko revista, pe número 1 del año 2016, he'i que ñande ikatu ñambojoja ko'ã pensamiento-re peteĩ música. Ñamoĩ chupe nde remoĩ nde celular-pe peteĩ música ha nandegustái. Ajépa nemoñandu vai lento. Ha ere opurahéveieténgo péa. Nandegustái la ritmo ni mba'eve. En vez que nde reñepyrũ renega la música-re mba'e ikatu rejapo. Ekambia, ajépa. Eheka otro nemoñandu porãtava. Bueno, ñane pensamiento péicha ikatu jajeforsa jajapo hag̃ua. Peteĩ pensamiento ñanemoñandu vai, bueno, Ñandejára ojapo ñandéve con la capacidad ñakambia hag̃ua upéa ha ñañekonsentra umi pensamiento positivo-re. Pero jahechamína pe segundo punto, péa pe primero ajépa, ñande positivo va'erã javy'aséramo. Primera Tesalonicenses 5, 16 al 18-pe, upépe oñeñe'ẽ otra cosa ikatúvare ñanepytyvõ javy'a hag̃ua. Ko'ã consejo práctico, osea ñande rekovépe g̃uarã, cada día-pe g̃uarã. Primera Tesalonicenses 5, 16 al 18 he'i ñandéve. Siémprekena pevy'aiterei, peñembo'ékena kontinuadoite. Peagradesékena Ñandejárape opa mba'ére. Ko'ã mba'e hína Ñandejára rembipota Cristo Jesús segidorkuérape g̃uarã. Ápe ñanemopensáke ñande javy'aséramo mba'eichagua persóna va'erã ñande. Ápe he'i pe versículo 18 ñandeagradecído va'erã. Peteĩ persóna agradecida opensa rangue mba'épa ndorekói o mba'épa noñeme'ẽi chupe, opensa mba'épa si oreko ha mba'épa si oñeme'ẽ chupe. Opensa rangue mba'épa iména térã hembireko, ituakuéra, oiméne tuakuéra, mba'e opensa rangue mba'épa ifamília nome'ẽi chupe, ñande ñande rogapýpe voi iporã ñapensa, mba'épa si ojejapo cherehe. Upéva ikatu ñanepytyvõ ñandeagradecido hag̃ua. Ha ápe oñemenciona pe versículo 18-pe peteĩ persona omerece hína ñande agradecimiento. Mávapa péa? Ñandejára. Ñandejára la omereceve ñandéve ñande agradecimiento, ajépa ñande ñame'ẽ chupe. Ha ápe he'i ñandéve que ñapensára upéa. pe persóna ipojeravéva, ha enterovéva ápe ñande ñaiméva ápe ikatu ja'e upéva, ha'e hína Ñandejára Jehová. Así que iñimportánte ñapensa, mba'épa ikatu aagradese Ñandejárape? Ñande ñapensa meméramo umi mba'e Ñandejára ome'ẽvare ñandéve, mba'e jajapóta? Pe versículo 17 he'i ñandéve ñañembo'éta. Jaipurúta pe ñembo'e jaagradese hag̃ua. Iñimportánte ñapensa, Chépa mba'e amensiona che ñembo'épe? Amensiona memépa Jehová che aipota upéa, aikotevẽ amóa, aipota, aipota, aipota. Bueno, ikatu ñapensa peteĩ amigo, ajépa, peteĩ persóna ñane amigo. Ha ñande siémpre ke ñañemboja hese, ja'e chupe aikotevẽngo upéa, aikotevẽngo amóa, aikotevẽ nde ajúda. Péro núnka ndajagradeséi chupe, mba'e opensáta ñanderehe ñane amigo? Eso, muy bien. Péro ñamoĩ chupe ke ñande ñañemboja pe persónare ha ja'e chupe un día, mira, ko te día aju ne rendápe roagradese hag̃ua hína. Nde siémpre nepojera chendive. Chemandu'a hína un áño, chemandu'a un áño atrás nde ejapo cherehe péa hamóa, mba'e oñandúta ñane amígo ñanderehe. Ovy'aitereíta. Ha he'íta, no, ko persóna cherayhu hína. Ikatu jajapo peteĩ ehersísio ñamoĩ chupe, ajépa? Ñamoĩ en práctica ko, ko pyharépe. Jake mboyve oiméne ñañembo'éta Ñandejárape. Ikatu ñapensa, Mba'e tres kósapa Ñandejára Jehová ome'ẽ chéve este día? Aagradeséta chupe ko'ã tres kósare. Katuete upéva ñanepytyvõta ñandeagradesidove hag̃ua. Mba'e la rresultádo? Javy'avéta. Katuete. Ha pe último konsého práktiko ikatu ja'e jatopa hína ótro pasáhe de la Bíbliape, Hechos capítulo 20-pe. Hechos capítulo 20 ha pe versículo 35. Hechos 20, 35. Ha he'i péicha, Entéro mba'épe ahechauka peẽme pemba'apo jejopy va'erãha peipytyvõ hag̃ua umi ikangývape. Ha avei penemandu'a va'erã ñande Ruvicha Jesús he'i va'ekuére. Ha ápe la punto. Javy'aiteve ñame'ẽvo ñandéve oñeme'ẽ rangue. Heta vése ko múndope oĩ persóna ke oñekonsentra la hese oikóvarente. Oĩ, oiméne ikatu ñapensa ke jareko he'iháicha el monopolio de los problemas, jepa. Ñandénte hína. Ñandénte jasufri, ñandénte ñane provléma. Bueno, ápe he'i ñandéve nde'íri ke oiméne ndajarekói provléma, péro upéicharõ jepe javy'avéta ñapensáramo mba'épa si ikatu jajapo ótro rehehápe. Upéva ñanepytyvõta he'iháicha ápe la Biblia javy'ave hag̃ua. Ha kóva ko púnto, ko konsého nodependéi hína ni ñande edáre, ni ñande ñaneresãi térã ñanderasy, nodependéi hína ajépa mba'e mba'eichagua situasiónpa jareko, síno peteĩ aktitu. Ikatu oiméne ajépa peteĩ persóna ipyahúva opensa rangue mba'épa ikatu umi che tuakuéra ojapo cherehe. Bueno, ikatu ñapensa, che chepyahu mba'épa ikatu ajapo ótrore, che tuakuérare. O umi tuakuéra ajépa, o por ejemplo umi ijedáma, oñekonsentra rangue mba'e provlémapa oreko, ikatu oñekonsentra hína mba'épa che situasiónpe ikatu ajapo ótro rehehápe, aipytyvõ hag̃ua che rapichápe. Péa pe actitud ápe he'i ñandéve ke ñanepytyvõta. Ñane ñanepytyvõta upéa pono ñañekonsentraiterei ñane provlémarente, sino ñañekonsentra avei mba'épa si ikatu jajapo ñande prójimore. Upéa oiméne ñande ñapensa péa ijetu'u chéve hína pórke chéngo heta che provléma. Ha oiméne siérto. Péro ajépa ke ikatu ñanepytyvõ jahejáramo a un ládo un rráto jepe ha ñapensa kósa michĩva jepe ikatúva jajapo ñambovy'a hag̃ua ñane prójimope. Bueno, ko'ã konsého jahekáramo oportunida ñepytyvõ hag̃ua ñande rapichápe katuete javy'áta. Mba'épa peje ko'ã tres konséhore? Oikótapa? Oiko va'erã, ajépa. Mba'ére? Pórke Ñandejára ome'ẽ ñandéve ko'ã konsého. Oikómante va'erã? Ñandejára ñande Apohare, ha'émante oikuaa va'erã mba'épa ikatu jajapo javy'ave hag̃ua. Ha peteĩ ótro konsého ikatúva ñanepytyvõ javy'ave hag̃ua jatopa Mateo capítulo 5, péa pe vy'a tuichavéva ikatúva jareko. Mateo capítulo 5 versículo 3-pe. Mateo 5, 3. Ha he'i ñandéve upépe, Ovy'a umi ohechakuaáva oikotevẽha Ñandejárare, pórke chupekuéra oñeme'ẽta pe Rréino yvagapegua. Pe vy'a tuichavéva jahupytýta he'iháicha ápe jahechakuaáramo ñaikotevẽha Ñandejárare. Ha mba'e jajapóta? Mba'éicha ikatu jahechauka ñande ke ñaikotevẽha Ñandejárare? Bueno, ñande ápe ñaiméva este día ko salón-pe jahechauka upéva. Oiméne, oiméramo ijetu'u ndéve reju hag̃ua ko este día ko reunión-pe, a lo mímonte nde reju, reime ápe rejapysaka hína Ñandejára ñe'ẽre, rofelicita. Pórke péicha ñande, ha'etéko ja'e Ñandejárape, Che Jára, chéngo aikotevẽ nderehe hína. Ijetu'u chéve, péro aikotevẽ nderehe. Bueno, péa pe actitud ombovy'a Ñandejárape. Oiméramo nde rerresivi peteĩ testigo de Jehovápe káda semána ha nembostudia la Biblia, péa avei peteĩ demostrasión. Péicha nde ere Ñandejárape, Aikotevẽ nderehe. Péa Ñandejára ovalora. Umi esfuerzo jajapóva hese, ha'ete ku la Biblia he'i Malaquías capítulo 3 versículo 16-pe ha'ete ku ha'e oanota voi upéva. Nembovy'a chupe. Katuete ikatu ikatu hína jahupyty pe vy'a añetetéva péicha jajapóramo. Mba'épa peje jajapóramo peteĩ repaso? Na nañaikotevẽi jaiko a oscura ikatu ja'e jahupyty hag̃ua pe vy'a añetetéva. Ko múndo henyhẽva violénsia, persóna iñañávagui, lomímonte ikatu javy'a. Mba'ére? Pórke Ñandejára oipota nde ha che ñande enterovéva javy'a. Peteĩ túa térã sy mba'e oipota ifamíliape g̃uarã? Ovy'a, ajépa. Bueno, Ñandejára oipotavénte upéva, ñande javy'a. Upévare ome'ẽ ñandéve konsého. Mba'éicha ikatu jajapo? Jahecha tres konsého práktiko. Pe primero oiméne ñanemandu'a. Jahecha kuri mba'éicha iñimportánte ñandepositívo. Ñandepositívo va'erã, upéva ñanepytyvõta hína javy'a hag̃ua. Pe segundo, ñandeagradesído. Ñapensa rangue mba'épa ndajarekói, o mba'épa noñeme'ẽi ñandéve, iporã ñapensa mba'épa si oñeme'ẽ ñandéve, mba'épa si jareko. Ha pe tercer punto jahechákuri, en vez que ñañekonsentra ñandénte ñaikotevẽva, ñapensa mba'épa ikatu jajapo ótro rehehápe. Ha pe último punto, angete jahecha. Mba'éicha iñimportánte ja'e Ñandejárape aikotevẽ nderehe, arekose ne amista. Péa ikatu ñanepytyvõ. Nde reipotáramo pe felisida tuichavéva, ore testígo de Jehová roipytyvõ la héntepe. Oreko hag̃ua peteĩ amista Ñandejárandi. Oreko hag̃ua pe arandu Ñandejára Ñe'ẽme oĩva reenfrenta hag̃ua umi provléma ijetu'úva. Katuete revy'áta pára siémpre. Péa he'i la Biblia ñandéve, Ñandejára oipota ñande enterovéva javy'a pára siémpre. Ha ijetu'úramo jepe ko'ág̃ama voi, ikatu jahupyty pe vy'a añetetéva. Aguyje primeramente ja'e Jehovápe ko'ã informasión neporãva oñeme'ẽvare ñandéve ha ñande ermáno David Rójaspe, ñande superintendénte de sirkuíto otransmiti haguére ñande ko'ã informasión neporãva, ajépa. Ko'ág̃a upéicharõ jasegíta ñande atýre ha aguyje avei ánte jasegi mboyve umi mitãpe oñatende porãiterei haguére la conferencia-re ha umi ermáno oĩva por Zoom avei. Jaheja upéicharõ ko'ág̃a ñande ermáno Irrítope ha'e omyesakãta ñande ñane ñemañaha. Muy bien, bienvenido queridos hermanos. Entonces ñahesa'ỹijo hag̃ua ñande ñemañaha ko árapegua ha ñañepyrũ hag̃ua poinvita ikatúramo ñañembo'ymi japuraheita oñondivepa ñande purahéi ryru número 11, ipyendáva hína Salmo 19. Jehová oipota ombotuicha umi hembiapokue. Japuraheita hatã porã. Jehová. Ko árape jaguereko entonces ñasã'ỹjo hag̃ua ñane ñemañahápe artículo jaestudiáta número 13. Ha upépe he'i peipuru porãkena pe creación pemomba'e hag̃ua pende familia-pe. Te ya jajapóta sin lecturas, así que ya terminada 30 minutos-pe, así que upévare pomokyre'ỹ enterove ikatu hag̃uáicha ñakomenta. Ajépa. Mba'érepa ñañe'ẽta? Mávapa omoñe'ẽse ñandéve ko parte, hermano Rafael? Heta hermano ha hermana imandu'a mba'éichapa yma imitãme ohasa tiempo ituvakuérandi omañávo pe creación-re. Ha'ekuéra ndahesaráiri mba'éichapa ituvakuéra oipuru umi oportunidad ombo'e hag̃ua chupekuéra Jehovágui. Oiméramo nde ne familia, mba'éichapa ikatu reipuru pe creación embo'e hag̃ua chupekuéra Jehovágui? Ko kóva ko artículo-pe ñambohováita ko porandu. Muy bien, gracias hermano. Así que jahecháta entonces mba'éichapa ñande jaipuru ñande rogapýpe ñande familia-ndi, mba'éichapa obeneficia ñande familia-kuérape ñambo'e jave ko'ã mba'e. Ajépa. Upévare pe primer porandu he'i mba'épa hi'ãiterei umi tuvakuérape. Hermana Justina. Muy bien, Justina, upeichaite. Muy bien. Pregunta párrafo 2-pe g̃uarã he'i mba'éichapa umi tuvakuéra ikatu oipytyvõ ifamiliape oikuaave hag̃ua Jehovápe. Sí, hermano Marcelito. En el libro de Proverbios, un padre habla a su hijo sobre las cualidades de Jehová. Un valor, un claro ejemplo, hay un Proverbios 3, 19 al 21, que nos anima a los hijos a proteger nuestra cada día capacidad de pensar. Muy bien, bien, Marcelo, excelente. Iporãiterei, hermano Ismael. Cualquier cosa, sí. Marcelito comentaba che iporãiterei ahí ajépa, pero oĩnte punto iñimportante ñandéve ko'ápe he'íva ñande ñande avei ya ñamomba'etépa ñande upe ñande amistad Jehovándi ha upéi ha ojapohaguéicha Jesucristo ja ñamba'apo siempre Jehová ha Jesucristo ykére ha jahechauka hag̃ua chupe ha ñandeve ñañepy'amongeta umi creaciones ha upéi jahechauka ñande familiakuérape avei. Upeichaite, Ismael. Muy bien, excelente. Upévare pe subtítulo oúva he'i mba'éichapa peipurukuaa pe creación pembo'e hag̃ua pene familia-pe. Pregunta párrafo 3 he'i mba'épa tuvakuéra ombo'eva'erã ifamilia-pe. Hermana Mirta. Ciertoite ko texto de Romanos 1:20, Ñandejára ojapo guive ko mundo umi hénte ikatuha oikuaa mba'eichaguápa ha'e omañávo hembiapokuére. Así que tuvakuéra outiliza ko creación para hablarles de Jehová y que les llegue al corazón las cualidades que tiene él. Upeichaite, muy bien. Excelente. Ha mávapa oipuru va'ekue avei upéva, hermana Ángela? Ha Jesús oipuru chupekuéra pe creación ombo'e hag̃ua pe este, entero apóstolpe ha pe naciónpe avei. Upeichaite, muy bien. Jahechamína péva ko parte mba'éichapa Jesús ojapo va'ekue péva. Ñamoñe'ẽta Lucas, capítulo 12, 24 al 27. Hermana Gladys, por favor. Pemañamíntena umi líriore, mba'éichapa okakuaa ha'ekuéra nomba'apói ni ndojapói ijaorã. Péro che ha'e peẽme, ni Salomón ha'eramoguare pe rréi iplatavéva noñemondeiva'ekue ha'ekuéraicha. Ñandejára péicha omonde porãramo umi yvoty okakuaávape pe ñúre, koestedía okakuaáva ha ko'ẽrõ ojepoíva tatápe. Upéicharõ ko'ytevéntema ha'e ome'ẽta peẽme pende aorã. Mba'ére piko pejerovia'iete? Upévare anive pejepreokupa peikuaaségui mba'épa pe'úta térã perekótapa y pe'u hag̃ua, anive pejepy'apyeterei ko'ã mba'ére. Ko'ã mba'e rapykuéri ningo oiko tarovaite umi hénte ndoikuaáiva Ñandejárape. Péro pende Ru oikuaa voi peẽ peikotevẽha ko'ã mba'e. Muy bien, gracias hermana ne lectura. Porandu he'i, mba'éichapa Jesús oiporu va'ekue pe creación ombo'e hag̃ua idiscipulokuérape? Hermana Alviso. Jesús ha utilizado umi ilustraciones que umi discípulo oikuaa porã, como por ejemplo yvoty ha guyra, no? Upévare ombo'e idiscipulokuéra mba'eichaitépa ñande Ru yvagapegua imba'eporã ha oporahayhu. Ko'ýte ome'ẽta hi'upy ha ijoaorã umi isiervokuéra ifiélvape avei. Muy bien, upeichaite, excelente, hermano Carlos. Ha ndaha'éi peteĩ cosa casual ajépa la Jesús ojapo va'ekue, porque umi dos mba'e ha oipuru va'ekue ilustración oĩ alrededor la idiscípulos-kuéra. Entonces oikuaa porã umi yvoty mba'éichapa iporã o mba'éichapa umi yvyra ajépa nomba'apói moõve sin embargo okaru. Entonces upéva la oheka va'ekue Jesús oimpacta profundamente la idiscípulo-kuéra korasõme mba'éichapa peteĩ enseñanza ikatu opyta ypýpe. Ha péva cierto aje porque ko'ã osegi chupe hasta el fin. O sea que okobra efecto la Jesús ojapo va'ekue. Muy bien, upeichaite hermano Marco. Claro, katuete Jesús oikuaa mba'épa oipy'apy idiscipulokuérape. Seguro oĩ orekóva familia odependéva. Upévare ha'e oiporu pe creación oescribi hag̃ua apytu'u mba'eichaitépa Jehová ipojera. Ko'ág̃a ko ejemplo ndoperdéi ivalidez ideprovéchogui ñandéve. Upeichaite, Marco. Muy bien. Jahechamíta ña ko'ág̃a mba'éichapa ñande tuakuéra ikatu jaipuru. Upévare pe pregunta 5 he'i, Mba'épa umi tuakuéra ikatu oiporu ombo'e hag̃ua ifamiliakuérape Jehovágui? Elenita? A mí me gustan mucho los animalitos y nuestros papás nos enseñaron que Jehová los alimenta y los cuida. Muy bien, Elenita, excelente. Iporãiterei. Sí, Kelly? Por ejemplo, pueden hablar a sus hijos sobre algún aspecto de la creación que les guste. Ustedes como su planta o animal favorito. Muy bien, Kelly, upeichaite avei. Excelente, eh? Así que apo jekuaa mba'éichapa tuakuéra oipuru, ajépa, Muy lindo. Muy bien. Pregunta párrafo 6. He'i, Mba'épa ñaaprende Christopher sy ejemplo-gui? Hermana Belén. Bueno, Jesús oipuru la creación de manera sencilla, ombo'e hag̃ua noñe'ẽ umi mba'e hasývagui ha péicha ojapo Christopher sy, ajépa ha'e oĩ he'i omañárõ guare umi montaña tuichaite ha iporãitéiko ko'ã montaña. No se detuvo demasiado en otras cuestiones. Incluso ohorõ guare mar-pe omaña ha he'i ola imbaretetereíva. O sea que realmente de una manera sencilla ikatu omomba'e Ñandejárape. Upeichaite. Muy bien, excelente. Hermano Jesús. Sí, comparte importante ante comentaba acá Christopher he'i, ¿no es cierto? La experiencia, ¿no? Ko'ã mba'e he'i va'ekue isencillo ramo jepe, lo mímonte ropyta va'ekue ropensa upévare. Así que ejemplo iporãitereíva ndéve, nde o nde sy. Exactamente, muy bien. Así, Mauricio. Mi mamá solía hacer comentarios sencillos sobre lo que nos rodeaba para ayudar a valorar la creación. Muy bien, Mauricio, iporãiterei avei, excelente. Párrafo 7 he'i mba'éichapa ikatu pembo'e pene familia-pe ojepy'amongetakuaa hag̃ua. Hermana Débora, por favor. Por ejemplo, ikatu ñamenciona algo oĩva pe naturaleza-pe ha ñaporandu ñande familia-pe mba'épa ñañembo'e kóva Jehovágui. Ha he'iháicha Jesús en Mateo 21:16, ikatu ningo tuichaiterei ñasorprende la respuesta de nuestros hijos. Muy bien, upeichaite ciertoite, hermano Virgilio. Añetehápe tuichaiterei ñanepytyvõ pe ñañembopy'amongetakuaáramo. Upévare iñimportanteterei ñambo'e ñane familiakuérape michĩete guive voi umi creación, umi Jehová ocrea va'ekuére. Upéicharõ ha'ekuéra ikatúta a medida que okakuaa oho oñeconcientiza ha ovaloravéta umi mba'e ojapo va'ekue Jehová ha avei ombotuichavéta chupe. Upeichaite, muy bien, excelente, hermana Mirta. Y basándose en la sencillez que decía el párrafo anterior, uno cuando le da un alimento siendo chiquitito, quizás le da una manzana y le explica qué amoroso que es Jehová al darnos algo tan sabroso y cómo Él pensó en el futuro poniendo una semillita que después pueda ser un árbol. Entonces, con cosas sencillas uno puede hacer y fomentar el amor a Jehová. Upeichaite, muy bien, excelente. El subtítulo oúva he'i mba'éicha javépa peipurukuaa pe creación pembo'e hag̃ua pene familia-pe. Pregunta párrafo 8-pe he'i mba'épa ikatu kuri ojapo umi israelita oguata jave tapére ifamiliakuérandi. Hermana Sandra. Tenemos que umi israelítape oje'e va'ekue ombo'e hag̃ua ifamiliakuérape la Jehová he'íva. Pe consejo de Deuteronomio 11:19 dice que le hable a los hijos oguata jave hikuái tapére. Y seguramente umi tape oĩva'ekuére Israélpe ikatu va'ekue ohecha opaichagua animal ha yvyty. Por eso umi tuvakuéra israelita oaprovecha umícha jave omopensa hag̃ua ifamilia ifamiliape umi mba'e Jehová ojapo va'ekuére. Se tomaban ese momento de pasear por el camino, de disfrutar de la creación de Jehová y no de solamente pasar, sino de enseñarle de que ese tiempo del paseo, enseñarle de que Jehová ojapo ko'ã mba'e para el disfrute de cada uno de nosotros y mostrar el amor que él tuvo por todos nosotros. Upeichaite, muy bien, excelente. Jahechamíta alguna experiencia, mba'éichapa ojepuru sykuéra, tuakuéra. Upéva pregunta 9 he'i, mba'épa ñaaprende umi hermana experiencia-gui? Mba'épa ñanembo'e? Hermana Alviso. Peteĩ hermana heta vece ovisita umi familia-kuérandi campaña-pe ha oaprovecha ko'ã oportunidad ombo'e umi mitã, ¿no? Y dice que lo hacía solamente para que ellos se les grabe en su mente y en su corazón la creación de Jehová y el amor que Él los tiene. Exactamente, muy bien. Peteĩ hermana Moldaguigua, mba'e he'i avei Moldavia-pegua, ohechauka. Hermana Ana. Ha ko'ápe pe hermana imandu'a avei mba'eichaitépa oiméne opyta chupe iñakã ha ikorasõme la isy he'íva chupe porque ha'e he'i imandu'aha mba'eichaitépa ohecha pe campo-re okorreháre la ohechauka chupe la creación de Jehová. Ha upéicha upéicha rupi opyta chupe ha imandu'a ha'e mba'eichaitépa la iporã la Jehová ohechauka ñande umi cualidad umi ha'e ojapóvare. Upeichaite. Muy bien, excelente. Pregunta del párrafo 10-pe g̃uarã he'i, Mba'épa ikatu ojapo umi tuakuéra oiméramo ijetu'u chupekuéra osẽ hag̃ua pe siudágui? Ha ikatu ñamoñe'ẽ pe rrekuádro avei. Ikatu jajapo. Hermano Humberto. Ikatu ja'ekuaa de que siempre jareko oportunidad jahechávo la Jehová creación. Ha ojekuaaháicha pe recuadro-pe hína oĩ pe hermana pe balcón-pe ha oaprovecha umi yvoty oguerekóva pe panambi ovevéva hína. Ha ñande upéicha avei ápe ko ciudad-pe, si bien ndahetái jareko umi oportunidad pe campo-pe oĩháicha, pero oĩ katuete la Jehová creación ha jaaprovecharã péa pe edad guive jahechaháicha pe ilustración-pe, Porque cada etapa oreko peteĩ momento ikatúva ñambo'e chupekuéra. Upeichaite. Muy bien, hermana Fe. Ha ikatu ñapensa que es más, hacerlo es más fácil de lo que pensamos, porque umi mitã oreko peteĩ cualidad iporãva que es la capacidad de asombro. Oiméne ha'ekuéra ohecha hasta una hormiguita oñesorprende ha opyta un rato omaña hag̃ua. Entonces umi túva ikatu oaprovecha pe capacidad orekóva umi mitã, aunque uno itujáma con el tiempo operde, pero ikatu ñanecontagia umi mitã orekóva. Upeichaite, muy bien, excelente. Ha mba'épa ojuka ñandéve pe recuadro? Mba'épa ikatu oipytyvõ umi tuvakuérape oĩ cuatro punto ohechaukáva ko'ápe, hermano Osvaldo? Bueno, ko'ápe pe primer punto he'i ikatu oipytyvõ ha'e umi tuvakuérape umi video oĩva pe parte oĩpa peteĩ creador ha añetehápe upépe ohechauka ñande hetaiterei animal ha la mitã ohechaseháicha pe video entonces katuete umi tuvakuéra oipytyvõta umi mitãme ko'ã video rupive. Upeichaite. Ha pe segundo ohechuka avei hermana Justina. Ha pe segundo es la vida obra de una creador he'i péa he'íma kuri hermano pero aja mba'éichapa ha'e ohechuka chupe mba'éichapa umi umi guyra'i umi bicho ajépa oĩ hetaiterei ohechuka pe ifamiliape ha imandu'a hese ha'e upe rire ha ñande avei péicha avei mba'éichapa ñande ñamaña porã hese mba'éichapa Ñandejára ocrea akue ko'ã bicho ko'ã animalito aje jaikuaa porã mba'épa mba'éichapa oĩ peteĩ creador ojapo va'ekue chupekuéra avei ha ko'ã más importante porque upéicha ontende ko'ã mitã ohecha vai ko'ã mba'e. Upeichaite. Muy bien. Sí, hermano Fernando. Ambue ayuda pe video. Ajépa, Las maravillas de la creación revelan la gloria de Dios. Excelente también pe video para o demostrar cuánto podemos aprender o enseñar a nuestros hijos de Jehová. Upeichaite. Muy bien, excelente. Pe subtítulo gua he'i ikatu jaikuaa mba'eichaguápa Jehová ñamañávo hembiapokuére. Pregunta párrafo 11-pe he'i mba'éichapa umi tuakuéra ikatu oipytyvõ ifamíliape ohechakuaa hag̃ua Jehová iñaranduha. Hermano Rafael. Ha ikatu jahechuka ñane familia-pe mba'eichaitépa Jehová ohayhu umi animal-kuérape, mba'éichapa avei okuida pe imembýre, por ejemplo, ajépa. Umi ikatu avei jahechuka ñane familia-pe ha por ejemplo ko hermana Karina ajépa he'i que ha'e ndahesaráiri ajépa la isykuéra yma ohechuka va'ekue chupekuérape yvoty mba'éichapa iporã ajépa. Ha ha'e he'i roguata roguata perdón rohasa va'ekue roguata aja mamándi he'i ha'e he'ími chéve ropyta hag̃ua rojesareko umi yvotýre ha rohechámi mba'éichapa káda uno iporã ha idiferénte ojehegui. Upéi roñe'ẽ mba'éichapa upéva ohechauka Jehová ñanderayhuha avei. Entonces umi iñimportánte ajépa ko'ã ñande jakopia ikatu hag̃uáicha avei ñambo'e pe ñane familia-pe. Upeichaite, muy bien. Ha upépe ochuka ha ajépa ohasáramo jepe heta tiempo, umi mitã tuicháva imandu'a ha ajépa, excelente, upeichaite. Pregunta párrafo 12-pe he'i, primero ñamoñe'ẽta por favor Salmo 139, 14, mávapa omoñe'ẽse. Silvia, por favor. Ñandejára nde ningo che apo porãiterei ha apensávo upévare che rorrespeta ha romomba'eguasu. Umi ne rembiapokue ningo iporãiterei ha ndaijojahái, che aikuaa porã upéva. Muy bien, gracias hermana nde lectura. Porandu he'i mba'éichapa umi tuakuéra ikatu oipytyvõ ifamíliape ohechauka hag̃ua Jehová iñaranduha ha ñamoñe'ẽ pe ta'anga avei ikatúramo. Hermano Fabián. Iporã pe ejemplo oipurúva upépe ajépa pórke ohechauka mba'éichapa ohekombo'e ifamíliape de que Jehová iñaranduetereiha ñandeapokue ñandéve mismo. Heta vése ko mitã ho'a ha ojegolpea jepi ha upéi okuera oho ojey, ajépa. Ha upéva justamente ojapo ko experiencia ochukakuaápe ko túva. Okuera rire he'i chupe, Jahechápa mba'éichapa Jehová iñarandu? Ñande jareko la capacidad ñande rete oñerregenerávo jey ha peteĩ auto ochokárõ, por ejemplo, ndaikatúi ojapo upéva. Ma ndaikatúi oñerregenera ha ijehegui rei. Entonces upépe pe mitã oentende ajépa mba'éichapa tuicha iñarandu Jehová, ningún ser humano ndaikatúi orreplika la Jehová arandukue. Entonces ko'ã ejemplo sencillo rupive pe mitã oentende ha oaprende oho mba'eichaitépa Jehová iñarandu. Upeichaite. Muy bien, excelente. Ñamoñe'ẽmína ko'ág̃a párrafo 13-pe Isaías 40, 26, hermana Ninfa. Pemañamíntena yvága gotyo, máva piko ojapo ko'ã mba'e? Pe odirihíva umi estréllape peteĩ ehérsitoicha ha okontáva chupekuéra uno por uno. Ha'e ohenói káda estréllape hérarupi. Ñandejára tuicha ipu'aka ha ipoderosoiterei, upévare ni peteĩ estrélla nokañýi chugui. Muy bien, gracias hermana en lectura. Porandu he'i mba'éichapa umi tuvakuéra ikatu oiporu oipytyvõ ifamíliape opensa hag̃ua Jehová podér rehe. Mba'éichapa ikatu oipytyvõ? Hermano Fernando. Así que aprovechando lo que mencionaba Isaías, ¿no? Cada uno de tuvakuéra ikatu avei penemokyre'ỹ pene familia-pe omoĩ hag̃ua pe yvágare ha opensa hag̃ua umi mba'e ohechávare. Upeichaite, si ahí pepe hermana Mirta avei. Sí, justamente bajo este punto, hoy observaban por televisión cómo han hecho una sinfonía del cosmos. Dice que antes se observaba lo que existía en el cielo, pero ahora lo ven claramente. Así que, ¿cuánto podemos a los niños explicarle las maravillosas cosas que ha hecho Jehová justamente mirando el cielo? Exactamente, muy bien. Hermano Jesús. Qué interesante la jerovia con esta parte, ¿no? Que dice, He'i jeve ha'e ikatuha oiporu avei poder jepytyvõ hag̃ua pono aju afalla chupe. A veces dice, no, pero es imposible, no, eso no se puede. Pero para Ñandejára ndaipóri situación que sea difícil. Él puede hacer lo que quiere. Upeichaite, muy bien, excelente. Mba'éichapa tuvakuéra ikatu ohechauka ifamiliakuérape Jehová ha'eha peteĩ Dios ovy'áva? Párrafo 14. Mba'éichapa ikatu jahechauka, hermana Belén? Jehová creación ohechauka ha'e ovy'akuaaha ha oipotaha avei ñande javy'a. Incluso ko'ã mokõi texto, el de Job ohechauka ñandéve que upépe umi otro animal tranquilo oñembojaru ijypýpe. Y en 1 Timoteo 1.11 he'i claramente la enseñanza ou Ñandejára ovy'ávagui. O sea que ñamañáramo umi animalkuéra, mba'éicha ohuga, umi pájaro, mba'éicha ha'ekuéra opurahéi joa, incluso vy'ápe, ñande ikatu ja'e claramente que Ñandejára ha'eha peteĩ Dios vy'a. Muy bien, upeichaite. Upévare subtítulo he'i pevy'ákena pemañávo Jehová creación-re. Porandu párrafo 15-pe he'i mba'éichapa umi tuakuéra ikatu oikuaa la opensáva ifamiliakuéra. Ha ochuka ñande proverbio, ñamoñe'ẽmíva iproverbio 25 ikatúramo, hermana Gladys. Umi mba'e oĩva peteĩ persóna korasõme ha'ete y ipypukúva, péro pe iñarandúva ikatúta oguenohẽ umíva. Muy bien, gracias hermana de lectura. Entonces, mba'éichapa umi tuakuéra ikatu oikuaa la opensáva ifamiliakuéra? Mba'éichapa ikatu jaikuaa? Hermana Ana. Ha he'iháicha proverbio, que a veces ijetu'u jaikuaa hag̃ua mba'épa opensa ñane memby más oĩramo en la edad de adolescente. Más todavía porque ha'ekuéra nde'iguasúi mba'épa ojehu chupekuéra, mba'épa opensa. Pero la sy ha túa ojapova'erã la he'íva proverbio. Oñeha'ãmbaite'arã onohẽ hag̃ua pe ikorasõ mbytégui mba'épa opensa la ita'yrakuéra. Ha ome'ẽ ñandéve avei upéva upe pensamiénto Jehová jajapo hag̃uáicha upéva, ikatu hag̃uáicha jaikuaave ñane membykuérape a la edad más difícil. Ha sapy'ánte avei jahakuévo ñañe'ẽ territorio-pe mitãkuñanguéra oñatendéva ñanderehépe. Upeichaite. Upévare mba'épa ochuka ñandéve pe ta'anga? Teĩ sy, mba'épa ñanembo'e pe ta'angápe? Así era, hermanita Ríos. Ko ta'angápe jahecha oĩ peteĩ sy ha imemby oñe'ẽ hikuái oĩ jave pe naturaleza-pe, porque upépe, porque upe momento-pe sa'ive umi mba'e ikatu va'erã odistrae enterovépe. Muy bien, Carmen. Excelente, iporãiterei. Porandu párrafo 16 he'i mba'éichapa umi familia ikatu odisfruta Jehová creación-re. Mba'éichapa, Marcelito primero. Como yo tuve la oportunidad de subirme a un caballo y nos dio muchos animalitos como perros, gatos y loros, todo eso. Y vemos que Jehová es un Dios, es muy inteligente. Los animales también. Muy bien, Marcelo. Muy bien, excelente. Así, Mauricio. Ay. La creación de Jehová también les da a las familias la oportunidad de relajarse y divertirse. Sin duda, hay muchas maneras de disfrutar de la naturaleza y de todo lo que Jehová ha creado. Muy bien, Mauricio. Excelente. Upéva ochuka ñande Eclesiastés 3, 4, 1 al 4, ajépa, mba'éichapa ojapo Jehová ko'ã mba'e vy'apópe, no? Muy bien. Párrafo 17 he'i mba'érepa tuvakuéra oipytyvõ va'erã ifamíliape odisfruta hag̃ua Jehová creación. Sí, hermanita Pepe Jiménez. Porque es una de las maneras de cómo pueden ellos aprender de Jehová y llegar a amarlo debido a lo que ha creado. Y en el nuevo mundo ese amor crecerá más debido a lo que veremos y viviremos en el nuevo mundo. Muy bien, porãiterei ne comentario avei. Ohechukaháicha Salmo 22, 26 avei, mba'épa he'i ohechauka upépe. Hermana Ana Infram. Omyesakã ñandéve que umi persona orekóvape Ñandejára bendición he'i que okarúta hyg̃uatã meve ha umi oñemo'ag̃uíva hese omomba'eguasúta chupe, ovy'áta upépe oparã g̃uarã. Si bien ñande ko'ág̃a jarekóma peteĩ tuichaiterei bendición Ñandejáragui, porque ikatu jadisfruta ha jaaprecia pe naturaleza ome'ẽva ñandéve ko'ág̃a, jaikuaáke pe mundo guahúpe tuichaitereivéta la disfrute ha entero ñamomba'eguasúta chupe. Upeichaite. Muy bien, excelente. Así, hermano Héctor. Sí, ha un poco ambojapyve hag̃ua okomentamaha haguéicha hikuái, he'i ko'ág̃a guive ikatúma pejevale pe creación-re pene familia oikuaave hag̃ua Jehovápe. Ha upéi ja'éta rey David he'i haguéicha, Jehová ndaipóri otro Dios ndeichagua. La nde rejapo va'ekue iporãiterei, ndaikatúi ñakompara mba'evére. Upeichaite, Héctor. Muy bien, excelente. Ha sinceramente allá che hermanokuéra ñamañáramo tañamañaha oto la creación ñañasorprende siempre. Ha yvágare ñamañávo katu pyharekue ha'épa umi estrella cuántas ha'épa cuántas creación Jehová ojapo ñande jadisfruta hag̃ua ha'épa. Muy bien, excelente. Mba'éichapa ñarrespondéta ko'ã tres porandu? Pe primero he'i mba'épa ñaaprende Jesús oiporu lájagui pe creación oporombo'e hag̃ua. Hermano Carlos. Jahecha que la idiscipulokuérape ha'e ojapo umi, umi ilustraciones sensible, sencilla, opoko profundamente ha ocree la Jesús ombo'e'akue. Upéicharã hi'ã ñande avei jajapo upéicha, por medio de cosas muy sencillas de la creación, oñeimpacta directamente en la vida de las personas. Upeichaite, muy bien. Ha mba'éicha javépa umi tuakuéra ikatu oipytyvõ ifamíliape oikuaave hag̃ua Jehovápe? Mba'éicha javépa? Hermano presentado, por favor. pe oportunidad la túa oreko hína oviaja jave péicha campo-re ha ohechakuaa que pe ijerére hetaiterei mba'e porã ikatúva oiporu umi este plantas, árboles, animales ha umi cosa umíva ajépa opoko la mitãrekuéra porque a medida que ohechakuaa que la creación ouha imba'e jadisfruta hag̃ua ha upéicha la mitã de que okakuaa oho ontende que Jehová ojapo ñande jadisfruta hag̃ua ko mba'e porãita ko'ág̃a ha tenonderãva katu hetave mba'e porã. Upeichaite presentado. Muy bien, excelente. Por último, he'i mba'érepa iporã umi familiakuéra ohasa tiempo oñondivéi odisfruta hag̃ua pe naturaleza. Hermano Arnaldo. Porque Ñandejára iñe'ẽ he'i ijehe que ha'e el Dios feliz ha ha'e oipota avei ñande jaiko upéicha vy'ápe. Ha pe oportunidad avei jaguereko no solamente javy'aha, sino que jaadora hag̃ua chupe. Upeichaite, Arnaldo. Muy bien, excelente. Muchas gracias enterovéape pene comentario, por la buena preparación avei ajépa. Ha ke artículo ikatúva jaiporu ñane familia-pe ñambo'e hag̃ua, no? Muy bien, ñahendúta entonces ñane hermano David Rojas-pe, iparte pe último tema he'i Ñandejára pendeprotege hína ikatu hag̃uáicha jajesalva. Jahejáta chupe. Pe capítulo 10 de Marcos-pe, en la Biblia, jatopa peteĩ conversación Jesús oreko va'ekue peteĩ persona-ndi. Peteĩ persona ipyahúva jepa, oiméne ñanemandu'a pe karia'y irríkova. Ha upépe oñemombe'u la ñandéve la conversación. Jepa pe karia'y ohechauka Jesúspe respeto ipláta hetáramo jepe ajépa, ikatu jarresalta upéva. Oho ohecha Jesús omostra chupe respeto porque ohechakuaa que peteĩ representante Ñandejáragui oúva. Ha upéi oporandu chupe mba'épa ojapova'erã ohupyty hag̃ua pe jeikove, ajépa oreko hag̃ua Ñandejára amistad. Jesús omenciona chupe la he'íva la ley de Moisés, pe karia'y he'i chupe umíango che ajapopa, akumpli. Jesús ohechakuaa que ciertoha la he'íva, pero la conversación ndopái ñande ñaharoháicha ajépa o jaipotaháicha, porque pe karia'y ohayhu heta mba'e repy oreko, ohayhu upéa, entonces ndoikói chugui Jesús seguidor. Jesús ome'ẽ chupe peteĩ invitación, ojapo chupe peteĩ invitación que ndaha'éi ojapo'akue enterovévape. Heta persona oiméne ñanemandu'a he'i Jesúspe chéngo romoirũse, ha Jesús he'i chupe no, epytánte. Pero ko karia'ýpe, sí. Ha ñandéngo ñamenciona ko relato ndaha'éi la ñañe'ẽ hag̃ua Jesúsre ni ñañe'ẽ hag̃ua ko karia'ýre aje, sino jarresaltáta hína umi oĩva ijerére, umi persona ohecháva pe situación. Mávapa umía? Jaleemína la Bíbliape. Mba'épa he'i ñandéve Marcos capítulo 10, versículo 26. Marcos capítulo 10, versículo 26. Ha upépe jahecha hína pe texto he'ívo ñandéve Marcos 10, 26. Idiscipulokuéra katu ko'ýte oñesorprende ha he'i chupe, Máva piko upéicharõ ikatúta ojesalva? mba'e la he'iséva la Jesús disípulo ápe. Ha'ete ku he'i kóa ndaikatúi ojesalva, mba'e piko hemby chéve? Si Jesús oinvita chupe oiko hag̃ua iseguidór, idisípulo, omoirũ hag̃ua chupe. Ivuéno, orrespeta la léi de Moisés, ere ere ajépa. Péro ko'ã Jesús disípulo he'i oiméne jetu'úta pe ara'e. Jetu'úta hína jajesalva hag̃ua. Oñesorprende ajépa, ojepy'apy hikuái. Ha ñande ñapensápa upéva sapy'ánte? Ñapensápa hína ko'ág̃ama voi jetu'u chéve heta mba'e? Mba'éiko ikatu aha'arõ pe futúrope? Pórke ñande jaikuaa ke ndaha'éi ifasilvéta ajépa ko sistémape. Ama día Ifasilvéta térã ijetu'uvéta hína? Ijetu'uvéta. Upéva jaikuaa. Ñande ñapensáramo upéva, aníkena jajedesespera. Mba'ére? Ikatu jalee oñondive mba'épa he'i ñandéve Primera de Pedro 1, 4 ha 5. Upépe jahecháta hína pe texto base ko témape g̃uarã. Primera de Pedro 1, 4 ha 5. Ha upépe he'i ñandéve. Ñandejára ome'ẽ peẽme peteĩ erénsia noñehundimo'ãiva ni noñembyaimo'ãiva. Upéva ha'e oñongatu peẽme guarã yvágape. Peẽme Ñandejára pendeprotehe hína ipodér rupive pórke peẽ pejerovia. Ha orrepeti jey, Ñandejára pendeprotehe hína ikatu hag̃uáicha pejesalva, ko salvasión ningo ojehechaukáta pe tiémpo oñemohu'ã vove. Oiméramo ñande ñapensa, Mba'éiko oikóta chehegui amo gotyove ko sistémape? Mba'éiko ajapóta che pe gran tribulación aja? Ani jajepy'apyeterei. Mba'ére? Pórke apóstol Pedro he'i ñandéve ápe ke Jehová ñandeprotehéta. Ápe, kóva ko téxto oñekumpli primeroite umi unhídore, ajépa? Péro avei oñekumplíta Jehová puévlo osovrevivíta hína ohasáta pe jehasa asy guasúpe. Ikatúngo ñande ñapensa, Bueno, si, chéngo aikuaa ke Jehová oprotehéta ipuévlope. Péro upépe ikatu jareko enkuénta, Jehová personálmente, nde, ndéve ha chéve, Jehová ñandeprotehéta. Ha upévare ñañe'ẽta hína ko témape. Mba'éicha ikatu jaikuaa ke nde ha che jahecháta hína mba'éicha Jehová ñandeprotehe? Ha jahecháta tres púnto ñanepytyvõva, omombaretéta hína ñande jerovia upearã. Jahecháta ke Jehová ñandeprotehéta personálmente, primero pórke ñandekuaa porã, ñandeporavo ñaime hag̃ua ikongregasiónpe, ha por último, umi mba'e yma jahasáma va'ekue, mba'éicha upéva ikatu ñanemombarete. Jahechamína pe primer púnto, mba'eichaite ñandekuaa Jehová. Ikatu jalee pe Salmo 139. Ko púnto, ko'ã tres vérso jaleétava, ikatu jaheja upépe ñande Biblia, oĩva Salmo 139-pe, omombaretéta ñande jerovia hína, ke Jehová personálmente ñandeprotehéta. Salmo 139, pe vérso 1. Ha upépe he'i, Jehová, nde ningo chekuaa porãiterei, pórke nde remaña mba'e mba'épa areko che py'apýpe. Ápe pe salmísta nde'íri, Jehová nde reikuaa nde puévlope. Mba'e he'i? Jehová nde chekuaa. Ha upépe ñantende porã hag̃ua ko púnto iporã ñanemandu'a ke ko ko párte de la Biblia ojehai idióma evréope. Ha he'ihápe chekuaa, pe verso 1-pe, ojepuru peteĩ palabra o yma ojepuru va'ekue umi pe pueblo de Israel oñemombe'u hag̃ua peteĩ persona oikuaa porãva peteĩ mba'e. Ñamoĩ chupe. Ojepuru va'ekue umi caso de persona ohekáva plata iguyguy. Ñamoĩ chupe ápe oje'e ajépa peteĩ persona-pe ohekáva plata iguyguy, ápe ko terreno-pe oĩ hína. Oĩ plata iguyguy hína. Ha pe persona oñepyrũ ojo'o ajépa. Ojo'ótapa un lado-nte? No. Ápe ha pépe ko'ápe ohasáta un mes ha nde eporandu chupe mba'épa oĩ cada metro ko terreno-pe ha pe persona oikuaáta. Porque oheka porã. Al detalle oikuaáta la terreno. Bueno, péa la he'iséva ápe. Ha'ete ku Jehová oskarva ñande vídape ha oikuaa al detalle mba'épa hína ñande rekove. Ha ñande jaikuaa ke upéva cierto, porque Jehová ñanderecha ñanase guive. Ndaipóri persona oikuaáva hína mba'épa oiko ñanderehe ñanase guive todos los días. Jehová si oikuaa. Jehová oikuaa ke ñande vídape ñande jahasa umi kósa iporãva. Ñanemandu'a, ñaneombopukavy, ñamombe'use voi. Péro oĩ kósa oikóva ñande vídape ndaha'éi la iporãmbáva. Ajépa? Nañañe'ẽséi upévare. Ni sikiéra nañanemandu'aséi upévare. Ñanemandu'a ha ñanemoñandu vaíma hína, ajépa? Bueno, pe kósa Jehová oikuaa. Oikuaa porã al detalle mba'épa oikóra'e ñande vídape. Ikatu ñapensa, ajépa, péro Jehová piko oikuaa ñande pasádonte. No. Jahechamína pe siguiente verso. Pe verso 2. Upépe he'i, Nde reikuaapaite la ajapóva. Reikuaa araka'épa apu'ã térã añeno, ha mombyry guive reikuaáma mba'épa apensa. Ápe he'i mombyry guive, upéva nde'iséi ke Jehová oĩ mombyry ñandehegui, síno ke oĩ yvágape ha ñande ñaime ku yvýpe, ajépa. Péro he'i ñandéve ápe Jehová oikuaa araka'épa ñapu'ã térã ñañeno. Oĩ algúna versión de la Biblia okambia ápe he'i Jehová oikuaa mba'éichapa ñapu'ã ha mba'éichapa ñañeno. Pe lívro Acerquémonos a Jehová oñe'ẽvo ko téxtore he'i ñandéve ke Jehová oikuaa káda día mba'éichapa ñapu'ã. Heta vése ñapu'ã porã ajépa. Ha otras vése péicha péichante ñande pire vai lénta ajépa. Bueno, péa Jehová oikuaa. Péro ápe he'i avei ke Jehová oikuaa mba'éichapa ñañeno káda día. Heta vése ñande ñamoĩ chupe peteĩ día de traváho rire ñaime kansádo físikamente. Ha sapy'ánte ndaha'éi la cansancio físico jarekóva, sino ápe, ajépa, ñaime cansado mentalmente. Ha ñande heta día oĩ ajépa que ñande ja'e aipota opáma ko día hína, aipotaite ja. Bueno, péa pe estado de ánimo ñande jarekóva opávo cada día, Jehová oikuaapa. Ha'ete ku Jehová káda día péicha ñande ñanderecha, muy de cerca. Jajepy'apy va'erã upévare. Oĩ persóna ndogustáiva chupe la fóto de cerca. Ajépa? Mba'ére? Pórke ojehechapa, ajépa? Umi mba'e nañandegustáiva ñande rováre ñamoĩ chupe ojehechapa. Ikatúpa ñapensa péicha Jehováre ke ñanemoñandu vai va'erãpa la Jehová péicha de cerca ñandekuaa? No, jahechamína pe verso 3. Pe Salmo 139, verso 3. Ñandejára, nde remaña cherehe aguata jave oikóvo ha añeno jave. Nde reikuaapa la che ajapóva. Ápe ñantende porã hag̃ua jaha jey arã pe idioma hebréope. Ápe he'ívo ñandéve nde reikuaapa, idioma hebréope ojepuru peteĩ palabra he'iséva nde revalora. Así que Jehová ovalora umi mba'e porã jajapóva. Entonces, mba'e ikatu, mba'éicha ikatu ñarrelaciona ko'ã dos verso anterior kóagui. Bueno, que Jehová ñandekuaa péicha de cerca, oikuaapa ñande pasado, oikuaapa mba'épa oiko ko'ág̃a ñande vida-pe. Ha Jehová oikuaa ñande recha de cerca, oikuaapa la ñande defecto ha ñande virtud jarekóva, umi cosa iporã jarekóva. Pero ha'e oheja a un lado umi cosa vai jarekóva ha oñeconcentra la cosa positiva-re jareko. Péa la he'ise ko texto. Ndaha'éi que Jehová he'i, no, no, ha'éngo ibueno, ibueno siempre, no. No, Jehová ohecha, pero olehi oheja a un lado ñande defecto ha oñeconcentra la cosa porã jajapóva. Ni ñande ndajajapói upéva heta vece, ajépa. Ñañeconcentrave la cosa vai jajapóvante, ñande defecto-re. Pero Jehová ndojapói upéicha he'i salmista. Mba'e ojapóta Jehová ko'ã cosa oikuaávare ñanderehe? Mba'éicha oipurúta? Bueno, oipurúta ñande favorpe. Jaleemína moõpa la Biblia he'i upéva. Primera a los Corintios capítulo 10 versículo 13-pe. Ikatúpa chemoirũmi. Primera a los Corintios capítulo 10 versículo 13. Umi tentasión peẽ pehasáva oñepresenta avei entéro umi ótro héntepe, péro Ñandejára siémpre okumpli la he'íva, ha ha'e ndohejamo'ãi pehasa mba'eve ndaikatumo'ãiva peaguanta. Upéva rangue, pehasa jave peteĩ mba'e ijetu'úva penepytyvõta pesẽ hag̃ua upe situasióngui ha peaguanta hag̃ua. Mba'éicha Jehová oipurúta umi mba'e oikuaáva ñanderehe personalmente cada uno? Bueno, ápe he'i ke ha'e oikuaa moõ pevépa ome'ẽ ñandéve ñande fuerza. Física, mental, emocional y espiritual. Ha he'i ápe ke ha'e oikuaa mba'e efecto-pa oreko ñande pasado ñanderehe. Entonces, oikuaa rupi upéa, ofaltáva ñandéve la fuerza, mba'e ojapóta? He'iháicha ápe, ome'ẽta ñandéve ijespíritu santo ñaaguanta hag̃ua. Oĩta ñanendive ñanepytyvõ hag̃ua. Ñandekuaa porã ha oikuaa moõpa ha'e oike'arã ñanemombarete hag̃ua. Mba'épa peje? Ñandekuaápa Jehová? Si. Ha upéva ñanembovy'a legalmente, ajépa. Oasegura ñandéve ke oipuru porãta hína umi mba'e oikuaáva ñanderehe en el futuro. Péro jahechamína pe segundo punto, ja'ékuri ke ñanemombaretéta avei omombaretéta pe jerovia jarekóva ñapensáramo mba'érepa ñaime la kongregasiónpe. Ha mba'ére ñaime la kongregasiónpe, ñande ápe ñaiméva. Ha'épa casualidad? Okañy peteĩ testigo ha og̃uahẽ ñande rógape noñeme'ẽi en cuenta ha péicha de casualidad oiko ñandehegui Jehová siervo? No. Juan 6:44, upépe Jesús he'i va'ekue que Jehová ñandegueru icongregación-pe. Oiporavo umi ipy'aporãvape oime hag̃ua icongregación-pe. Péa por un lado, pero por otro lado, Jehová nañandeobligái. Jehová ome'ẽ ñandéve la oportunidad ha ñande ñarresponde porã. Peteĩ biblista he'i ñandéve que ningún corazón se abre desde adentro. Perdón, el corazón del hombre solo se abre por dentro, no se puede abrir desde fuera. Mba'e he'ise upéva? Que Jehová ome'ẽ ñandéve la invitación, pero máva olehi oabri Jehovápe ikorasõ. Ñande. Ha upéa Jehová ovalora. Porque Jehová nunca ndoobligái mavavévape. Jehová ndoobligái avavépe oiko hag̃ua chugui itestígo. Ñande jalehi hína ajépa jaasepta pe invitasión Jehová ojapóva ñandéve pe predikasión rupive. Katuete upéa ikatu ñanemombarete pe futúrope g̃uarã. Jehová con mucho cuidado ñandelehíma ko'ág̃a, así que con mucho cuidado ñandeprotehéta avei pe futúrope. Ha jahechamína pe tercer punto. Péa jatopa hína Hebreos 10:32-pe. Jaleemína oñondive, Hebreos capítulo 10, versículo 32. Jalee mboyve ikatu ñañemoĩ mba'e situación-pepa oiko va'ekue oje'érõ guare ko'ã palabra. Umi cristiano hebreo ohasa vare'a ja umi romano ohótama oataka chupekuéra. Entonces apóstol Pablo he'i chupekuéra Hebreos 10:32-pe. Upévare aníke penderesarái mba'éichapa yma peẽ peikuaa rire umi enseñanza verdadera peaguanta va'ekue heta mba'e ijetu'úva pesufríramo jepe. Apóstol Pablo he'i umi cristiano oĩva Judéape, Legalmente otoka peẽme sufrimiento ko'ág̃a. Péro ndaha'éi la primera ves. Mba'e he'i chupekuéra, Aníkena penderesarái ke heta mba'éma peẽ peaguanta. Ani pemombo la pende esfuerzo. Pevaloráke pende pe esfuerzo pejapóvama pejapómava yma. Así que ñande pe futúrope, hermanokuéra, iñimportante ñapensa avei, ajépa. Che piko ahasáma alguna vez situación ijetu'úva? Katuete ja'éta, si. Ñaaguantaháicha yma, ikatúta ñaaguanta hína umi mba'e otokátava ñandéve en el futuro. Un siervo de Jehová ke ojapo va'ekue upéa ha'e va'ekue pe jóven David, oiko chugui upéi rey David, ajépa. Una vez Goliat odesafia, ajépa, peteĩ pe gigante odesafia la Jehová ejército, pe ejército de Israel, ha enterove okyhyje. Péro ha'e he'i, No, chéngo aháta. Umi ótro, ajépa, pe rréi he'i chupe, No, néngo nemitãiti, mba'éicha reñorairõta péare. Péro David he'i, No, Jehová chesalváma, he'i. Che añenfrentáma peteĩ óso ha peteĩ leõre, ha Jehová chesalva. Ha teku he'i, Ajepeligrátango. Péro ndaha'éi la primera ves. Ikatu ñande ñapensa, Ñande piko ñaenfrenta peteĩ oso térã león? No. Literalmente, ajépa. Ndaha'éi. Péro si oiméne jahasáma heta situasión ijetu'úva. Mba'épa oiméne ha'e va'ekue ñande oso o ñande león? Japerdépa ñande traváho algúna ves? Japerdépa algúna persóna jahayhúva? Omano ñandehegui peteĩ jahayhúva? Ñanderasykatúpa hína? Oiméne ñande ñanemandu'a jepa. Mba'épa pe prueba ijetu'uvéva otoka va'ekue ndéve? Ikatu ñapensa. Pe prueba ijetu'uvéva otoka va'ekue ndéve o ñandéve. Mba'épa, mba'épa péa? Ñapensa, ñapensa ha oúma ñane akãme, ajépa. Oiméne oguahẽ un momento, jahasávo pe prueba, oiméne oguahẽ un momento que ñande ja'e Jehovápe, Jehová, ko'ág̃a peve, ko'a peve, ndaikatuvéima, name'ẽvéima. Ajépa? Péro moõ ñaime? Ñaime ápe. Jehová congregación-pe, ñaime reunión-pe, ñasẽ ñapredika, jaestudia, jaha asamblea-pe. Así que en el futuro aníkena ñamomborei ñande esfuerzo. Ñapensákena mba'éichapa Jehová ñanemombaretéma yma. Ha katuete upéva ñanemombarete jeýta umi situación ijetu'úvape otokava'ekue ñandéve. Ha ikatu ñapensa jepa Jehová ñanepytyvõ yma ha ndojeruréi ñandehegui perfección. Oiméne jajavy alguna cosa, ndajajapoporãi ha lomímonte Jehová ñanepytyvõ. Pe futúrope, Jehová ndojeruremo'ãi ñandehegui perfección avei. Jasegíta jajavy. Péro ñanemandu'ápa mba'e rehépa oñekonsentra Jehová? Umi kósa iporãva jajapóva. Ha péa ikatu ñanepytyvõ ñandéve katuete ha ñanemombarete jeýta. Mba'épa peje jarrepasáramo ko'ã púnto? Mba'e tres púnto jahecha este día? Ikatu ñaime segúro ke Jehová ñandeprotehéta personálmente, primero pórke ñandekuaa porã, upévare ñanentende porãve, ontende porãve ñane situasión. Oikuaa al detalle mba'épa oiko ñande vídape ra'e. Ñandeporavo con mucho cuidado ñaime hag̃ua ipuévlope ha con mucho cuidado oñangarekóta ñanderehe pe futúrope. Ha Jehová oikuaa ke heta mba'éma jahasa, ñaaguantáva, ñaaguantáma va'ekue. Así ke katuete osegíta hína ñanemombarete. Así ke taha'e ha'éva pe mba'e ñanera'arõva ermanokuéra, katuete jajesalváta. Mba'ére? Pórke Jehová ñandeprotehéta hína. Muchas gracias, hermano-kuéra. Ojeheháicha avei a los chicos, a los niños, ohendu porã haguére, ¿no? Muy bien. Y este, ya opa potaitéma hína la visita, ajépa, ko'ẽrõ ya la última predicación jarekótava, pero Febe ha che hermano-kuéra ro'ese peẽme la muchas gracias por todo, eh. Rohasa porãiterei penendive, ajépa pende calidad, este, gracias por la hospitalidad también, eh. Muchísimas gracias por eso. Ha avei pe espíritu oĩva la congregación-pe, ajépa. Ojehecha mba'éichapa pejoayhu, peñopytyvõ, ajépa ha este, pesegi hína pemba'apo Jehovápe g̃uarã. La iñimportánteva, péicha jahecháramo la congregación ndaha'éi la resultado, sino mba'ére. Ha mba'ére oiko? Porque Jehová espíritu oĩ la congregación-pe. Ha ñande upéva la jaipota, ajépa. Jehová espíritu. Taha'e ha'éva, heta vése ñande, persona, ser humano, y así pasa en todo ámbito, no? Ha teko péicha jaiko, ajépa. Ha heta vése ndaha'éi la peichaite, sino péicha. Todos tenemos momentos buenos y momentos malos. Oiko apóstol Pédrore, apóstol Páblore, no? Así que la Jehová espíritu la ñande jaipota ha ojehecha pende congregación-pe que oĩ upe hermano-kuéra. Y algo muy lindo es ñapensava'erã, ajépa, mba'érepa ojejapo ko'ãichagua arreglo, no? ¿Por qué todo este arreglo de circuitos en idioma, este, por qué se hace todos estos arreglos de congregaciones, traducción? Porque Jehová ama a los inmigrantes. Así que cuando nos falten un poquito las fuerzas, pensemos esto, ¿no? Jehová ama a los inmigrantes, no importa qué idioma hablen, no importa en dónde vivan. Jehová ohayhu umi persona ovava'ekue omba'apo hag̃ua o taha'e ha'éva ajépa o sino por cuestiones de salud. Jehová ama a las personas. Así que el que ñande ñaime la congregación de idioma-pe muestra que estamos en sintonía con Jehová. Que amamos, compartimos ese amor de Jehová por las personas que hablan otro idioma o que han tenido que emigrar de su país. Eso Jehová valora muchísimo, hermanos. Y valora de todos, ¿eh? De los niños, de los adolescentes, ¿no? Los adultos, de todo. Así que cuando uno trabaja para Jehová, Jehová siempre valora, pero cuando estar en idioma, por ejemplo, ¿no? Como lleva un poco más de esfuerzo, ¿cierto? Bueno, cuanto más esfuerzo, más valora Jehová lo que hacemos. Así que excelente, hermanos. Así que Jehová osegíta hína penemombarete ijespíritu santo rupive. Ha hemby ñandéve ko'ẽrõ, ajépa, la predicación-pe, hi'aite ñandéve ñaime oñondivepa, ja jaheka hag̃ua umi persona ipy'aporãva, ajépa, que oĩ ñande territorio-pe. Japurahéita Jehovápe peteĩ canción ikatúramo hermano-kuéra pepu'ãmi. Japurahéita Jehovápe ha upéi ñañembo'éta chupe. Hetaite mba'e oaguantava'ekue Jesús, péro ndaikangýi Jehová promésare opensa. Aikóke ha'eña añaaguanta peve. Aguantáta Avei ñande jareko Péro ndovaléi ñamboguapy ñande rehe pe múndo pyahúre ñañekonsentrave. Jehová ore Jára rohayhuetéva, nde renondépe roñakãity. Rohechauka hag̃ua ndéve respeto, Jehová ore roikuaa la ore posición, péro roikuaa avei mávapa nde. Ndéngo ore Apohare, pe Soberano Universal ha avei pe persona orekóva peteĩ propósito ko universo-pe g̃uarã, universo físico ha espiritual-pe g̃uarã avei. Péro la oregustavéva Jehová ha'e ke ore roikuaa nde personalida. Pe mborayhu siémpre Jehová nemomýi. Upévare ore roñeñandu porã roñembo'évo, rojapóvo ne volunta, rohecha haguéicha entéro ko prográma koestedía, rohecha mba'éichapa nde orerayhu. Ko programaite voi ohechauka oréve mba'éichapa nde reipota ore roñemboja ne rendápe, Jehová roñemoag̃ui nderehe ha upéva oremomýi rojapo hag̃ua ne volunta. Ko semánape Jehová katuete nde rejesareko porã orerehe, Jesucristo avei. Ha rohecha ne vendisión ko semánape Jehová, okýramo jepe roime Zoom-pe, predikasiónpe, rotopa persóna ostudiaséva la Biblia, heta rovy'a Jehová. Ore roikuaa ke ko múndo oĩva Satanás poguýpe, rohasáramo peteĩ moménto iporãva, sólamente nde ajúda rupive ikatu oiko. Ha hi'aite oréve Jehová, resegíti por favór evendesi ko kongregasiónpe. Rojerure espesiálmente Jehová umi ermáno ha ermána orekóva provléma de salúd, por favór Jehová, resegi remombarete chupekuéra nde espíritu sánto rupive, oñemandu'a hag̃ua hína ke nde rejepy'apy hesekuéra ha sa'íma ofalta opa hag̃ua ko'ãichagua sufrimiénto. Rojerure mombarete hag̃ua avei umi ermáno oikuaa ohóvo guarani Jehová. Ojehecha pe esfuerzo ojapóva hikuái ha ore rovalora ha katuete nde Jehová revalorave pe esfuerzo ojapóva. Rojerure hesekuéra ikatu hag̃uáicha péicha kyre'ỹme Jehová osegi hína omba'apo ko kongregasiónpe. Avei Jehová rojerure por el territorio, umi persóna oĩva gueteri territóriope. Hi'aite oréve Jehová, umi persóna ipy'aporãva oĩva Rosáriope ha oñe'ẽva guarani oñemboja ne kongregasiónpe. Upévare rojerure ne vendisión pe aktividápe g̃uarã avei. Ore rojapo entéro ko'ã mba'e Jehová, pórke roapojase nde propósito. Hi'aitéma oréve opa ko múndo aña, opátango pe jehasa asy, péro hi'arive Jehová oñembotuicháta nde réra, péa la ore rohechaseve hína, ha hi'aite oréve upévare oñekumpli ne ñe'ẽ. Rojerure perdón pórke siémpre rojavy, péro roikuaa Jehová, roime segúro ke nde reikuaa ore korasõ, oĩ nendive Jehová ore korasõ. Ha rojerure ore rendumi hag̃ua koestedía, Jesucristo rérape, ha hérape ro'e ndéve. Amén. Ikatúpa pepyta sapy'aitépe upépe? Vamos a hacer una fotito, ¿sí? Así ñamoĩta Instagram-pe. ¿Qué onda?